patohwan, mwohn ahi pahn patohwan nan sapwellimatail prokram en rahnwet, ahi tungoal kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Kauno Koht, pwehki sang ni sapwellime reken kapai kan me kitail sapwellimaniki de tungoaleniki. Wahu pohn eiriksou kahlap ako en Pohnpei uh. Wahu pahn kupwuren Iso Nahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, oh Nahnkeniei ko. Wauneki lapalap koaros nan pelien tiahk, mwomwohdiso oh government. Wauneki koarusie me ieiang de pil koarokoaronge prokram wet oh kaselehlie maing ko. I pahn patohwan weliandi iengei wahnpoaron kan en minimin en mwomwohdiso en Krais nan Pohnpei, oh pil mas likin Pohnpei, oh patohwan pahkihda sapwellimatail prokram en Protestant Hour en rahnwet, Rahn en Kauno, Mahs 10, 2024. Ahi tungoal ahd iei Wahnpoaron Nilis I. Ernest sang mwomwohdiso en Mwoaluk. Sapwellimatail wasahn kaweid me I patohwan pilada pwehn wia sewespen prokram en rahnwet patoh nan Rongamwahu en Sohn, irelaud 1, iretikitik 6 oh 7. I pahn patohwan wadek mahsanih, mie aramas emen me pekederdo sang rehn Koht, ede Sohn. Aramas menet pwarodo pwe en wia kadehdehpen maraino, pwe aramas koaros en rong mahseno oh pwosonla Kauno en ketin kapaiada sapwellime mahsen. Sapwellimatail oaralap mahsanih, kapai ong irail kan me kin kamehlele oh pwosonla Sises Krais. Kapai ong irail kan me kin kamehlele oh pwosonla Sises Krais. Wahnpoaron Sohn me ntingihda kapahieu pwuhk en rongamwahu, iei rongamwahu en Sohn. Oh sapwellime ineng de anahn pwe aramas koaros en kamehlele me Sises Krais iei ih Mesaia, sapwellimen Koht, oh ni atail pahn pwosonla ih, kitail pahn ahneki komour ni mware, me sansal nan rongamwahu en Sohn, irelaud 20, iretikitik 31. Wahnpoaron Sohn mahsanih, kahrepen Sohn Papdais kalohki rongamwahu en Koht pwe aramas koaros en kak rong mahseno oh pwosonla Sises Krais. Irail kan me ntingihda pwuken Ipru kadehde anahnpen pwoson ni atail pahn kamehlele Koht, oh Koht pahn ketin katingih irail kan me kin raparapahki. Me sansal nan Ipru irelaud 11, iretikitik 6. Ni atail pahn pwosonla Sises Krais ni mehlel, kitail pahn mweidehng atail mour unsek rehn oh kapwakapwaiada sapwellime mahsen kan. Ire siluh me I men kitail en ehukipene duwen atail pahn kamehlele oh pwoson Sises Krais. Keieu, sang ni pwoson oh kamehlele Sises Krais, kitail wiahla serien Koht. Rongamwahu en Sohn irelaud 1, iretikitik 11 oh 12 mahsanih, Sises ketidohng sampah, oh sampah wet iei sapwellime, ahpw sapwellime aramas kan sohte kasamwo ih. Soh, ekei kasamwoier oh pwosonlahr. Eri, e ahpw ketikihong irail pwung en wiahla sapwellimen Koht seri. Keriau, sang ni pwoson oh kamehlele Sises Krais, kitail saledek sangehr mehla me dihp wahdohng kitail. Sapwellimen Wahnpoaron Pohl kisinlikou ong mehn Rom kan, irelaud 6, iretikitik 23 mahsanih, pwe pweinen dihp iei mehla, ahpw sapwellimen Koht kisakis sapan iei mour soutuk rehn Sises Krais, atail Kaun oh Sounkomour. Oh Rongamwahu en Sohn, irelaud 5, iretikitik 24, Sises mahsanih, I ndaiong kumwail ni mehlel, mehmen me kin rong ei padahk oh pwusunla ih me ketin kadariehdo, iei ih me pahn ahneki mour soutuk. E sohte pahn lelohng kadeik, pwehki e sipalla sangehr mehla lelohng mour. Kesiluhn ire, sang ni pwoson oh kamehlele Sises Krais, kitail kamwakelkelda sangehr dihp me mi rehtail. Koht sohte kupwur perenki mehlahn me soupwoson. Ahpw ansou me dihp lelohng aramas nan mwesewel en Ihden, me kahrehiong sapwellimen Koht mohngiong ohlahr. Pwuhk Sarawi kadehde sapwellimen Koht limpoak ni eh ketin kasaledekla aramas sang nan dihp oh kapwurehdo mour ong aramas me salonglahsangehr nan mwesewel en Ihden. Wahnpoaron Sohn kadehde me Koht sohte ketin pwarangehdo Sises ni sampah pwe en kadeikada sampah, ahpw pwe en komourla, me sansal nan Rongamwahu en Sohn irelaud 3, iretikitik 17. E pil ketin kakehlehkin kitail me irail kan me pwoson oh wiahkihla Sises Krais, ar Kaun oh Sounkomour, pahn kamwakelkelda sangehr dihp, oh met wehwehki me irail alehr kapai en iangala sapwellimen Koht peneinei, me sansal nan Rongamwahu en Sohn irelaud 3, iretikitik 16. Nan ire kan kasalehng kitail me kitail, me Koht kupwur perenki kitail oh sohte uhwong kitail. Koht pil kupwur perenki en ketin mahkohng aramas koaros oh sohte men kadeikada emen aramas. Kaimwisekla maing ko, kitail uhdahn pahn kamehlele Sises Krais pwehki iei ih sapwellimen Koht. Kitail pil anahne pwosonla Sises Krais pwehki sang ih oh dahme e ketin wiahda ong aramas oh atail mour rahnwet. Ni atail pwunglahr rehn Koht pwehki atail pwoson, kitail ahnekier popohl en Koht sang rehn atail Kaun Sises Krais, me sansal nan Rom irelaud 5, iretikitik 1. Kitail alehr kapai pwukat pwehki sang ni atail kamehlele oh pwoson Sises Krais, ahpw kaidehn pwehki sang ni atail loalokong, de pil sang mwohni me kitail tungoalenki de sapwellimanki, de pil sang ni sapwellimatail doadoahk kan. Ahpw kitail ale kapai pwukat sang ni atail pwoson Sises Krais, sapwellimen Koht, me ketido pwe en ketin wia sapwellimatail Kaun oh Sounkomour. Sang ni atail pwoson Sises Krais, kitail wehwehkihlahr ahl me kohlahng Seme Koht, me sansal nan Rongamwahu en Sohn irelaud 14, iretikitik 6. Maing ko, e pahn mwahu ong omwi mour oh irail kan me patopato rehmwi, ma kumwail pahn alehda Sises Krais rahnwet oh pwosonla ih ni mehlel. Kalahngan, iei ahi tungoal sawas ong sapwellimatail program en rahnwet. Kauno en ketin kapaiada sapwellime mahsen. Amen.